zumhnak nun lei deuh ah kar an kan hlanpi rua tiah zumhnak nei. Kan hnulei ah thawngṭha ka rak chim lio ah zumhnak hmaan, zumhnak thiang timi thawngṭha kan chim i kan hnu zarh ah khan Sayapa Hu nih Pathian a lawmhtertu thil kawl i zuam hna u sih timi tlangtar in Pathian bia kan chim tikah khan zumhnak nun in Pathian lungton khawh a sinak tete zong kha tampi an kan cawnpiak. Tutan zongah chim ka duh rihmi cu part thunak bantuk in chim ka duhmi cu zumhnak Pathian cungah zumhnak kan neihnak nih a chuahpimi thluachuahnak a phichuak timi chim ka duh. Mirang kan chim si ahcun the result of our faith in God timi Pathian kan zumhnak nih a chuahpimi theitlai thluachuah timi hi chim ka duhmi a si. Baibal Cathiang hmun hnih ah ka rel lai i ka rel dih in Pathian bia lei ah kar kan hlang thluahmah lai. Pakhatnak rel ka duhmi Korin cakuat pahnihnak a ngan panga an hi pasarihnak ka rel lai. Zeitintiah kannih cu hmuhnak in kan kal lo, zumhnak tu in kan kal. Mirang ahcun we live by faith, not by sight. Zumhnak tu in kan kal timi kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Johan thawngṭha a ngan 11 an hi 39 in 40nak tiang ka rel lai. Jesuh nih cun ai thawh i thlanlung khar cu ṭhial u tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw mithi pa i a far a simi Martha nih cun ai thawh i, Bawipa, atu caan ah cun a rim a chia cang lai, zeicahtiah kan vuinak hi nili a si cang, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun ai thawh i, Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah kan chim ko lo mei? Pathian bia kan relmi kan dihlak te ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah a ti. Zumhnak kan neihmi nih a chuahpimi tuzing ah thluachuahnak lei kam deuh in kar hlan ka duh. Khrih kan zumh ruang ah kannih Kawlram ah cun harnak kan tong lem lo i hmun dang ka dang Pakistan te hna, India te hna, Taluk te hna, Saudi Arabia te hna ahcun Khrih an zumh ruangah hremnak tampi an tuar i an ten hna, an cik hna i mei an khangh hna, an inn le an lo vialte an hrawhpiak dih cikcek hna. Khrih an zumh ruangah harnak tampi a tuarmi an rak um. Sihmanhsehlaw tuzing cu khaka lei kha chim loin Khrih kan zumhnak le Pathian kan zumhnak nih zei thluachuahnak dah a kan phurh ti kha chim ka duh. Zumhnak cu Pathian kan i ruahchannak he ai ṭhen kho lomi a si. Hebru 11 pakhat nak na zoh si ahcun zumhnak kan timi cu ti zumhnak a sullam te a chimmi definition te a van tuah i zumhnak kan timi cu kan hmuh rih lomi kan hmuh ko lai ti i kan ruahchanmi kha a si ti. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan hmuh rih lomi kan hmuh hrimhrim lai ti i kan ruahchanmi kha zumhnak cu a si a ti. Cucaah Paul nih Korin Thessalonika mi hna kha ca a kuat hna i ka u le ka nau hna, mithi hna kong ai hin theihter kan duhmi hna cu zeidah a si ti si ahcun ruahchannak a ngei lomi hna pawl an ngeih a chiat bantukin nannih cu nan ngaihchia hlah u tiah a ti. Zumhnak kong kan chim tikah ruahchannak kha kaltak awk a ṭha lo. Ruahchannak kong kan chim tikah zumhnak kha kaltak awk a ṭha lo. An pahnih in nuva bantuk an si i mei a ceu khawhnak hnga ding caah a phu le amah bantukin zumhnak le ruahchannak hi a kalṭimi an si. Khattelei in biatak le thlarau an kalṭi bantukin khattelei in zumhnak le ruahchannak hi kar a hlangṭimi an si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zei ruang dah Jesuh kan zumh? Ruahchannak kan neih caah kan zumh. Zei ruang dah biakinn kan pumh? Ruahchannak in zumhnak he kar kan hlan caah biakinn kan phaknak he a si. Zumhnak kan ti tikah hin kan mu theo lai tiah kan ruahchanmi a si i cu pahnih cun kar a hlangmi a si. Tuzing kai kholpa in Pathian nih ka nun ah bia a ka ruahmi ka nun ah a thar tein Thazaang a ka pek ṭhanmi te a um. Bible ka rel lio thengmang ah si lo, kai khulh lio ah si. Cucu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih Noah cu lawng a serter i cu lawng a sertermi ah khuaruahhar ngai a simi pakhat cu hi bantuk biak kan sak i a siar i thlalawngka kan tuah bantuk Pathian nih thlalawngka tuahnak nawl a pe lo. Thlalawng ongka a tuahternak cu cunglei lawnglawng ah a tuahter. Hihi sullam a nei. Pathian nih thlarau ram in fiannak kan pe cio ko seh. Noah hi thlalawng ongka vampang i ka tuahter a si ahcun ti a lian te lai i chungkhat sawh rualchan nih an pen te lai i saram nih an pen te lai i Noah a buai tuk sual lai ti a phan caah amah he pehtlaihnak hnga ding caah thlalawngka pakhat cunglei ti lawng a serpiak. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu awngka cu Pathian he i pehtlaihnak ding caah a si. Cu thlalawng awngka cu Pathian he bia i ruahnak, Pathian he i chawnhnak, fellowship tuahnak ding caah khan thlalawng awngka lemah 18 te a serter. Lemah 18 cu te khat le a cheu si. Noah nih pawngkam he thil a cangmi pawl he bia i ruah loin zei in dah bia ai ruah cun cunglei thlalawng awngka te he khin Pathian nih bia ai ruah i cute cun fellowship a nei. Nina cu thlalawng awngka te van hrilhfiah ka duhmi te cu Pathian he kan i pehtlaihnak hi kan zumhnak thawng in a si ve ti philh hna hlah usih. Zumhnak kan neih lo ahcun Pathian he pehtlaih khawh a si lo. Zumhnak thawngin kanmah nih khamhnak kan hmuh. Khamhnak cu velngeihnak in pek kan si i cu khamhnak cu zumhnak thawngin kan co. Cu zumhnak thawngin zumtu hi kar a hlang i cu zumhnak thawng Pathian fa kan si caah Pathian fa kan sinak nun zumhnak hi zumtu hi hmailei ah khuallam kar a hlang dingmi kan si. Hallelujah. Bible Cathiang kan zoh tikah Pathian i auhmi paohpaoh cu Pathian i chawnhmi paohpaoh cu zumhnak in khuallam hram an thawk dih. Kan nu zara siapa hu nih tampi Abraham kong an kan cawnpiak. Abraham cu Pathian i auh le cangka tein zumhnak ram ah khan kual a tlawnter. Zumhnak in kar a hlang i zumhnak in khual a tlawng i cutite cun kar a hlannak tete ahcun Pathian nih bia a ruah i biakṭheng a serter i a kar hlannak kip ah khan Pathian he chawnhnak a neih caah a khual tawn lam ah Bawipa nih a ṭhenter chin lengmang a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Abraham ai thawh lio ah a hme te nain khual lam a va phaknak ahcun kan sathil kan arva pawl nih hin ram nih a kan deih ti lo caah Lot i ṭhen ko u sih tiah a rak tinak tiang a rak phan. Cucu zumhnak in khual a tlawng i zumhnak in kar a hlang i ruahchannak he a kal tikah khan Pathian nih lampi ah a chawva a ngaihchia cun a sal vialte kha karhzainak le pungzainak in thluachuahnak a pek ti kha kan hmuh. Nihin ah thazaang pek a duhmi hna cu zumhnak in kar hlan hram kan thok a si si ahcun Pathian nih a kan ṭhanter lai. Hallelujah. Ruahchannak, zumhnak he kar kan hlan ahcun a ṭumchukmi zumtu si loin a kaichomi zumtu ah Bawipa nih thlua an kan chuah lai ti hi tuzing ah chim ka duhmi a si. Pakhatnak ah chim ka duhmi kan zumhnak nih Pathian ṭhawnnak a chuahter ti hi chim ka duh. Kan zumhnak nih Pathian ṭhawnnak a chuahter. Israel mi hna Moses nih Pathian bia a chimh hna tikah cu Moses i Pathian bia a chimmi cu a ti Exodus chungah an zumh caah an cohlan i Pathian kha an biak a ti. Cu Pathian bia an zumhnak nih cun Pathian a biakter hna i cu Pathian bia an cohlannak nih cun Egypt ram in a chuahpi a chuahter hna. Lampi i an chuah tikah kar an hlan tikah zumhnak le ruahchannak he kar a hlangmi hna cu Bawipa nih an ti a hal caan ah lungpi a cheupiak hna ti a pek hna. Rawl a ṭammi hna pawl kha van man ah a pek hna i sa a duhmi hna Israel mi hna ca khan nichuah lei thli a hranter i mimte sa a pek hna a ti. Duh a nung tuk hringhran. Israel mi hna nih Pathian an zumhnak nih zeidah a chuahter ti cun Pathian ṭhawnnak kha a chuahter. Israel mi nih Pathian zumh lo in rak chuak hna seh law chuah lo in rak um hna seh law sal ah an tang peng lai i lungpi chung i a chuakmi ti zong an hmu lai lo i these mi mana timi zong an hmu lai lo i cun mimte thli nih a rak chemmi Pathian khuaruahhar thil pakhat hmanh hmu lai lo. Nina kan nih zumtu vialte hna zong Pathian kan zumh i Pathian nih a tuah khawh ko ti kha kan thinlung ah kan chuah kan chiah i cu ruahchannak le zumhnak he kar kan hlan i zumhnak khual kan tlawn a si ahcun ai tum cop lengmang mi timtuah cehrian a ṭuanmi Pathian nih kan khual lam ah thluachuahnak le tampi kan pek ṭhan lai. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hakha kan hon kanak kong he pehtlai in tete khan ṭhan ka duh. 2011 ah Hakha CBC Bible sianginn nih Bible siang cachim ding in an ka rak sawm ve i India le in ka rak tlung. India ka kainak MDiv ka dihnak siang nih saya ah an ka lak ve. Cakhat te rak tlun ta in ka hon tikah khan inn ka phak hlan ah ka khua hi hripi a si. Hripi ka phak hlan ah Bible siang saya te nih ka tlunnak inn ah an ka rak auh i zung ah an ka rak ton. An ka ton i a na kan bawm ve lai an ka ti i khua ka va tlung lai i cu hnu cun bia kan pek te hna lai tiah ka ti hna i khua ka va tlung i ka nu le ka pa he bia kan ruah hnu ah thlacamnak tein ka tuah piak i zan hnih te ka riak i ka rak kir ṭhan i Hakha CBC Bible sianginn ah India lei ka siang kainak siang ka laknak ka cancel hna kai hin rianṭuan hram ka rak i thok. Khua kan um rih caah mi inn ah ka um i cun sianginn ka rak kai. Ka upa i a nupi nih a amah te lawng i mi nih ti i va um cu a ṭha lo an ti i Hakha ṭhial ai tim bak lomi kha zarhkhat hrawng ka um in thil an rak tim ciammam i inn zong kan hlang lo. An hong i motor cungah cun kan thilri cu zan khat a riak. Kan thilri zan khat a riak i motor a ngeitu pakhat kir a duh caah inn kan hlan khawh lo caah kan thilri vialte kha hika keihsih in a rak ṭhumh. Thingkuang he, ipha he, chantling he lampi bak ah kan thilri kha atu lung kan phurhmi ngalh bantuk khin an kan ngalh piak. Kan van a sang, zeitin ne khua kan sak lai kan ti. Nain ka tlunnak inn, ka umnak inn te ah inn ah khan pakhat tein ka pek i thla ka cam. Inn kan hlang lengmang i inn kan tong ti lo i kan tonmi inn cu innpi a um nain coka a um lomi inn a si. Coka um lo tikah cu coka a ummi cu ar zuatnak ah an hman. Zeiti awk ṭha lo kan ti i ar inn cu kan then le ar inn ah cun rawl an chumh i ar ek rim a nam tuk caah thlakhat chung kan coka rawl kan ei kho lo. Ngaihchia ngai te khi kan si. Khat tein kar kan rak hlang i thla kan rak cam. Kan si khawh tawk tein ka rak chimmi cu khoi le sin ka chimmi cu Hakha kan um lai i kum li nga ahcun Bawipa nih inn an kan pek te ko lai ti ruahchannak in kan um i thla kan cam i cu kan zumhnak le kan ruahchannak te kha Bawipa nih a muh i kan khual lam ah kar kan hlan i Hakha khualipi khua kan sak kan tun tuk nak ah Bawipa nih kan zaangfah ve i khuahriang te si ko men selaw Bawipa nih atu ahcun inn an kan pek cang. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian a zum i Pathian a tlaihchanmi hna pawl cu cu an tlaihchannak le an ruahchannak nih cun Pathian ṭhawnnak kha a chuahter i cu Pathian ṭhawnnak a chuah tikah khan a zumtu hna nih aw Pathian hi Jehovah Nissi, Jehovah Rapha, Jehovah Sikhenu Pathian pei a si ko hi ti hi an rak pemnak a si. Zumtu hna langhter ka duhmi cu Pathian kan zumhnak nih hin Pathian ṭhawnnak a chuahter caah hin Pathian tu hi i tlaihchan hna usih law vawlei he pehtlaihnak ngei tuk loin Noah bangin cunglei thlalawng ongka te i ser i cu thlalawng te zumhnak te ngei in kar kan hlan ahcun Pathian nih kan innchungkhar, kanmah pumpak, kan rianṭuannak ah thluachuahnak kan pek lai ti langhter ka duhmi si. Kan Pathian nih a bia fiannak thlua kan chuahpiak ko seh. Ezekiel a nunnak ah ka duh ngaimi cu Ezekiel nih hin ka theih ko ti hi Pathian hmai ah chim a duh bak lo. Pathian thlarau nih ramcar ah a hruai i thesaram ah khan a hruai i ti ruhro nil rawn ah kha a phakpi i Ezekiel hi ruhro pawl hna hi an nung kho ṭhan lai i Israel ralkap bupi an cang kho ṭhan lai ti na zum maw na ruat maw ti tikah khin Ezekiel nih ka zum lo ti zong a ti lo ka ruat lo ti zong a ti lo Pathian hmai ah cun Bawipa nangmah lawnglawng nih nang hngalh a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kar kan hlannak zumtu kan khual lam ah Bawipa nangmah lawng nih nang hngalh nangmah lawng nih na tuah khawh ko timi zumhnak le bochannak le ruahchannak nun kan neih a si si ahcun Ezekiel nih ruhro hna nunnak ah ruhro hna sining ah thesaram ah Pathian sunparnak Pathian thilti khawh ṭhawnnak a hmuh bantuk in Kawlram ruhro bantuk a simi halnak harnak fakpi kan tonmi chung khual kan tlawnnak ah hin Pathian a sunparnak kan hmuh ṭhan lai ti hi tuzing ah langhter ka duhmi si. Zumhnak in kar kan hlan i zumhnak i kan chuah a si si ahcun Pathian nih kan paw kan cawm lai hi. Hallelujah! Nan zum kho maw ka thei lo. Asinain zumhnak i kan chuah i zumhnak in kar kan hlan ahcun Pathian kan paw kan cawm bak lai. Pathian nih kan kilven bak lai. Kan nu le kan chim bantukin cu kan zumhnak belte ahcun lungawṭawmnak kan neih lo a hau ve. Pathian kan i ruahchannak ah khan Pathian sinah lungthurhnak neih lo tein kar kan hlan phot ko a si si ahcun Pathian nih a kan cawm lai. Kan hnulei zong ah ka rak chim cang. Peter nih Bawipa nangmah na si ahcun ra ve rak ka ti tiah a ti i tilet cungah thlichia cungah ti cungah Jesuh nih ra ve a ti. Peter nih cun lungawṭawmnak ngei lo te a ṭum tikah cun ti cungah a kal thluahmah. Nain pawngkam a zoh tikah khan a hmuhmi cu tilet thlichia a hmuh tikah khan lungawṭawmnak a ngeih tikah a pil ṭhan ee a ti. Zumhnak ruahchannak fek he kar kan hlan ahcun Pathian a ṭhawnnak kan hmuh lai i Pathian nih kan paw an kan cawm lai ti hi chim nolh ka duhmi a si. Pahnihnak ah zumhnak nih Pathian sunparnak a kan hmuhter. Ka duh ngaingai hika zawn te ah Jesuh nih Martha a chimhmi kha Jesuh nih Martha cu a thawh i Bawipa nangmah hi rak um le cu kan ṭa Lazaruh hi a thi hnga lo tiah a ti. Jesuh nih cu a tawinak in thlan lei a hei kalpi hna i nili a ruan cang mi ah thlan lei hei kalpi hna tikah khan thlankhar kha ong u tiah a ti hna. Thlankhar cu lung a si caah tawn u tiah a fial hna i Martha nih ai thawh i a chimmi cu zeitindah a chim ti si ahcun Bawipa a si lai lo a rim a nam cang lai nili kan vuinak a si cang ee tiah a ti. Jesuh nih ai thawh i a chimmi cu ka duh tuk hringhran. Kan Lai Bible ah khat kan um lo um lo dik ka thei lo. Mirang ah chimmi cun did I not tell you a ti. Kan chim cang lo maw a ti. Kan chim cang lo maw? Na zumh a si ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai ti. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai. Kan chim cang, na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai a ti. Hi Bible hi Pathian nih bia an kan ruahnak lawngte a si dih. A um ciami a kan chim ciami lawngte a si dih. Hi Pathian bia hi kan zumh a si ahcun Pathian sunparnak nan hmuh lai ti Bawipa nih bia an kan kamh. Hi kan Bible hi nehsawh ding Bible a si lo. Zomhtaih ding Bible a si lo. Dei aumi Bible a si lo. Hi kan Bible cu thuah thum in a kalmi Bible a si. Thuah khatnak. Pakhatnak cu a luan ciami caan a chim dihtu le a luan ciami caan vialte a phuang dihtu kan Baibal a si. Hi kan Baibal Cathiang hi atu a cang lio cuahmah i kan nan lio cuahmah i kan nun zong a cawm cuahmah, kan nun a hruai cuahmah tu Baibal a si. A thuah hnihnak, a thuah thumnak cu kan ton te hnga dingmi thih hnu pinlei ca tiang in a phuang cia dihmi kan Baibal Cathiang a si. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah hika a chimmi kan chimmi hna hi nan zumh a si si ahcun Pathian sunparnak nan hmuh lai a ti. Nan thinphang hlah u, kan cawm hna lai. Nan thinphang hlah u, kan damter hna lai an kan timi kan Pathian a bia kan zumh a si si ahcun Bawipa nih kan nunnak ah a sunparnak a langhter lai. Hallelujah. Nizan ah Sema Susuin te ah thlacamnak kan nei hna i Saya Tial Mang nih thawngṭha a chim i kan Kawlram i atu lio a paw ngaimi cu ṭih a si ti. Kawlca i ṭih khi mu. Kha ma kha ṭih a ti le ani cu kan ṭit kan ti ani cun ṭih tiin au e. Ṭih lawk te si ti. Covid kan ṭih. Ral kan ṭih. Kanmah le kanmah kan i ṭih. Chungkhar pusak tuntuknak kong kan ruah kan ṭih a ti. Ṭih lawng tein a kal i hnih kan kai kho lo a ti. Siatluang Lian nih a chim le ka hmurkai huhmi covid ka ṭih ca si lo, ka ngaihchiat dang Bawipa sin ka langhtermi si ti ve. Ka saya te a um lan theih ko, ka porhmi si lo mu, a chimmi te si. Makha Siatluang Lian a chimmi kha saya Tial Mang nih a ṭhohkhan tuk lo caah ṭih lawng tein khua kan sa i hmurhu zong kan huh timi kha a si. I hmurhu kan huhmi a ṭha tuk ka ti kei cu. A ṭha tuk, a pakhatnak kanmah ca a ṭha, a pahnihnak kan pawngkam a ṭhumi ca a ṭha. Cucun suisel awk ka ruat lo, a ṭha tuk tiin kei cu ka pom ning te a si ti kha ka hei langhter ta duhmi si kha. Pathian bia cu ṭhan lai. Zei bantuk dirhmun, ṭihphannak thlalaunak dirhmun, a thu cang, a theng cang, a nung kho ti lai lo ti kan ruahmi, kan sung cia cangmi vialte, ai tung mer kho ti lai lo ti kan ruahmi vialte hna zong hi Pathian nih a chimmi a bia kan zum i a bia kan chungah a nun i a bia nih kan chungah rian a ṭuan si si ahcun aa thleng kho dih ti philh hna hlah usih. Aa thleng kho dih. Nili a thi cangmi, phum cangmi pa a tho ṭhan hi. Khuaruahhar simi cu a thu lo cu. Naite ah kan pa Sunor pa nih kan thih tak i zanlei nazi 3 le cheu ah a thi i a thaizing nazi 8 ahcun a paw puar dih cang. Culawng salom van bawipa kan rak timi saya That Thio ei inn ah a ruak rak suan a si i a thi zan khua a dei, deipi a rak si. Zanlei a thi i zan khua dei. Zinglei ruak humh lai ahcun a rim a nam tuk cang i kan celh ti lo i ruak kuang chungah kan rak humh. Kha minung zan khat nikhat te ruak kan i suammi hmanh kan paw a puar i operation tuahmi cu kan rim a chuak cang. Asinatein Lazaru cu nili le zanli thlan chungah a um nain minung lei ruahnak in a thu cang lai, a nam cang lai tiah rak ruahmi a si natein Mary le Martha a zultu hna nih Pathian Jesuh Khrih a chimmi kha an zumh tikah nan zumh ahcun Pathian sunparnak nan hmuh lai ti kha an zumh caah Pathian sunparnak an hmuh taktak. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Na innchungkhar nan lahkhah a thu cang maw? Nan i pehtlaihnak hna a thu cang maw, a theng cang maw? Kan na ruahchannak he a thu cang maw, a theng cang maw? Ruahchannak a dong cang maw? Ruahchannak a dongmi vialte hi Pathian bia he zum ṭhan hna usih law Pathian sunparnak kan hmuh ṭhan lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh nih Pathian bia a chim kha ram caan ah tiva ka luanter lai ti tu hi kan Pathian a si cu. Lam a um lo nak hmanh ah lam ka ser lai tu Pathian a si cu. A bomi kha kan hlemh hna lai. A kuarmi kha kan chilh hna lai a titu Pathian a si. Cu Pathian a chimmi cu kan zumh a si ahcun Pathian sunparnak kan hmuh hrimhrim lai ti hi tuzing ah a thar in thazaang pek ṭhan ka duhmi a si. Hallelujah. Mirang pakhat te ka van hlan ta lai i Mirang ah zumhnak kan timi hi biafang pahnih a um. Faith timi le belief timi a um i belief kan timi cu scientist he aa tuaimi a si ti si. Belief timi cu kan hmuh caah kan zumh. Makha belief a si. Asinain faith timi zumhnak timi cu kan hmuh lo na na tein kan hmuh te lai ti kan i ruahchan ni kha makha zumhnak cu a si cu. Ka van langhter lai. Thomas kha Jesuh Khrih a kut thiar an khannak le an nak fei an chunnak kha ka kut in ka tongh lo ahcun ka zum lai lo a ti. Jesuh Khrih a van hmuh tikah a van hmuh taktak tikah khan a zumhmi kha cu belief a si faith a rak si lo. Asinain Jesuh nih a thawh chimmi cu nangmah nih na ka hmuh le na ka zumh a ti cu mu. Na ka hmuh le na ka zumh asinain a ka hmu lo i a ka zummi hi let tampi in mithla an si ti. Kan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thomas nih a hmu i a rak zumhnak kha cu belief a si. Sinain atu i Jesuh kan hmu lo dan kan zumhmi hi faith timi a si. Kan na ruahchannak hi kar kan hlannak i kan zumhnak kha Pathian sunparnak hmuhnak a si ti hi tuzing ah langhter ṭhan ka duh. Cu kan zumhnak na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai timi a pahnihnak ah Maka thawngṭha pali pakul in kulalinak tiang na zoh si ahcun mipa pakhat nih fapa te a ngeih i khuachia nih a tuah. Khuachia nih a tuahmi a khuachia tuah kha a fah tuk caah ruahlopi in khuachia nih a therhter i vawlei ah a tlukter tawn tikah khin a tlukter tawnnak cu a pakhatnak ah tilak ah a si ti. A pahnihnak ah meipawng ah a tlukter tawn ti. Thah a timh tawn ee a ti. Cu thah a timh tawn tikah cun Jesuh Khrih kong kha a theih tikah a pa nih cun khoika dah a kalpi ti cun zumtu zultu disciple hna sinah khan a va kalpi i zeihmanh an tuahpiak kho lo tiah a ti. Zeihmanh an tuahpiak kho lo tikah Jesuh Khrih tuaibul berbe um tikah khan Jesuh Khrih an sin rak phak tikah a pa nih a timi cu Bawipa na tuah khawh a si si ahcun zaangfahnak rak ka neih ko a ti. Zaangfahnak kan neih ko law ka fapa a sining he kan celh ti lo ti khi si. Hoi ah chaklei i kan um lio ah Makka thawngṭha kai palh deuh rua ka ti ko Bible cang te kha pakuanak tu si deuh rua pakuanak hleilinak nan zoh se cun pakuan hleilinak a khan um lai. EAG kan rak um lio ah kan member chung in a fa a tlam a tling lomi a um i upa nawnpi a si cang. Ka zoh hna tikah hin ka thinlung ai nuam lo ngaingai. Upa pi a si buah rawl an tuh peng, puak peng a hauh tikah khin a nu leng a chuah cun a pa um hau. A pa leng cu a nu um hau. An rethei ngai khin an um. An ca thlak rak cam lio ka mitthli a rak tla bal ve. Khat le khan harnak a rak an rak ton tik hin chung sifa ngai an um lai ti zumhnak ka nei. Hi hi pa zong hi cu bantuk dirhmun cu a rak si ve. Cuti dirhmun a rak si tikah khan Jesuh sinah a va phak tikah na zoh nan mu lai min cu zeidah si ti si ahcun pakua 21 nak nan zoh si si ahcun cu Jesuh nih cun ngakchiapa a pa cu a hal i hi ti bantuk hin zei can dah a umnak a si cang tiah a hal i a pa nih a lehmi cu a ngakchiat tein hitihin a um i cu khuachia nih cun thah hi a timh tawn mei chung asilole ti chungah hin a thlak tawn a ti. Cucaah Bawipa na kan bawmh khawh i thil pakhat tal na tuah khawh a si si ahcun rak kan zaangfah ko law tiah Jesuh kha zaangfah a hal. Jesuh nih a lehmi cu na tuah khawh ahcun timi te kha a cherpiak dau i a chimmi cu na tuah khawh ahcun na ti maw? Zeizong vialte hi a zummi caah cun a si kho dih a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh bialehnak a sunglawi tuk. Na tuah khawh na ti maw? A zummi caah cun zeizong vialte hi a si kho dih ko a ti. Minung lei a si kho lai lo ti ruahmi kha zumh ahcun a si kho ko ti kha a langhtermi a si. Cu tikah cun 24nak ah ai thawh i cu ngakchiapa i a pa cu hmakhat te ah a au i ka zum ko, ka zumh khawh lonak hi tei dingin rak ka bawm law tiah a au. Ka zumh khawh lonak hi tei ding ah rak ka bawm law Bawipa ka zum ko e tiah au. Mirang ahcun I do believe, help me overcome my unbelief a ti. Ka zumh khawh lonak vialte tei ding ah rak ka bawm. Bawipa ka zum ko ti i immediately timi cu hmakhat te ah a au i a zumhnak kha a phuan tikah ngakchiapa cung i a ummi khuachi rianṭuannak Jesuh nih a van sikpiak i a van tluah a ther a ther ciamam i a thi cang tiah an ruah hnuah Jesuh nih a kut in a van lak ṭhan tikah a nung bu te dam tein a pa kut chungah a ap a ti. Kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. A zumh caah a cang kho. Hallelujah. A zumh caah a pa nih ka fapa a dam kho. Khuachia ṭhawlpiak kho ka si ti a zumh caah khan Pathian sunparnak hi a hmuh taktak ti hi Pathian bia fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Chim ka duhmi um palen rih ko nain caan a sau tuk sual lai caah herh a si si le khi hmailei ah kan van peh ṭhan te lai i a donghnak lei ah kar kan van hlang ta lai. Zumhnak kan timi nih kan zumhnak nih Pathian kan zumhnak nih Pathian kut hi a tlaih khawh. Rian ṭuan kho lo ding a tlaih khawh. Cun kan zumhnak lila nih Pathian kut kha rian ṭuan ding in a cawlter khawh ve. Cucu upama ka lak ta lai i Jesuh Khrih kha a chuahkehnak khua a sami a va kir i Kana khua ah Capernaum pawl ah cun khuaruahhar thil tampi a va tuah. Mizaw a damter hna, khuachia a ṭhawl hna, mithi a thawh hna, kebei a kalter hna, hnachet khua a theihter hna, minung thong nga thong li rawl a cawm hna. Asinain a chuahkehnak khua a kir tikah khan ee ti an zumh lo caah khuaruahharnak thil a tuah kho lo ti. Mizaw cung i kut chuan tlawmpal dah ti lo cu khuaruahhar thil a tuah kho lo ee a ti. Zumtu hna tuzing ah ca kan duhmi hna cu hi Pathian kan zumhnak le kan ruahchannak nih ko Pathian kut cak khi a cawlter ve cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka dam bak lai timi zumhnak na ngeih si si ahcun Pathian kut cak na cungah a phan ve lai. Tukum ah kan i cawm kho bak ko lai ti zumhnak kan neih si si ahcun Pathian kut cak kan cungah a phan ve ko lai. Cu fapa nih cun a pa nih cun ka fapa cungah Pathian rian a ṭuan khawh ti a zumhnak nih Khrih rian ṭuan khawh nawl a pek. Kan zumhnak nih hin Khrih a rianṭuannak innka a khar khawh i kan zumhnak lila nih hin Khrih a rianṭuannak innka zong on khawh ti hi tuzing ah langhter ka duhmi si. Cucaah zumtu vialte hna kan zumhnak kan timi hi tipep control he a rak i lo. Tucu mah le inn cio zongah control tipep kan nei dih hna i control khi tlawm te na mer a si si ahcun ti tlawm te a chuak lai. Full na mer a si ahcun ti full in a chuak ve ko lai. Na zumhnak Pathian ai bochannak kha kaupi kan on a si si ahcun Pathian thluachuah, Pathian rianṭuannak a luang liam ve lai. Hallelujah. Tlawmte na on a si si ahcun tlawmte lawng rian a ṭuan ve lai. Tuzing ah Pathian kan i bochan i Pathian kan zumh i Pathian kan i ruahchan a si si ahcun Pathian ṭhawnnak kan cung a lang lai i cu Pathian kan i bochannak a feh si si ahcun Pathian sunparnak kan hmuh lai ti hi tuzing ah Pathian bia chim ka duhmi si. Hmailei ah Pathian nih chimnak nawl kan on si si ahcun Pathian kan zumhnak nih lunghnangamnak a chuahpinak kong te kha kan peh ṭhan te lai. Tuzing Pathian bia kan chimmi kan dihlak te ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tusing Pathian bia kan theihmi a ṭha kho taktak. Fapa zong Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh. Siahcun tuahcun kan rak kenmi thawhlawm thlaithar cheuhra cheukhat caah Saya Thawng Ṭha Mung nih thla kan campiak lai. Cu dih tikah kan zapi te kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Reverend Dr. Ok Ceu thluachuah pek dang in kan caan kan donghter te lai.